Si nada no pasa, si ningun pago no drenta, si e 50% di suma no drenta pa dia 30 di yüni, e sistema outomátikamente ta bai sigui tuma akshon. I un di e akshonnan ta ku e ta saka un karta di aanmaning, kaminda ta mas bien un rekordatorio ku ta bisa 30 di yüni a pasa i nos no a registrá 50% di bo pago, dus ora nos ta kòrda bo ainda pa hasi e pago. Si nada atrobe no pasa, e sistema ta keda bai den mas leu, dus ta keda bai bira un tiki mas severo. I p'esei tambe nos ta, anto no ta so, e interes tambe ta kuminsá kore riba e 50% ei ku falta. I si 30 di sèptèmber yega, atrobe e otro 25% no a paga, mesun kos ta start. Dus e proseso ta start ku un aanmaning, interes ta kuminsá kobra, kore i esei no ta rekomendabel. P'esei nos ta rekomendá semper pa sera un areglo di pago na tempu, pa asina evitá ku e proseso di kobramentu por keda bira mas severo gradualmente. Loke ta basta importante pa tene na kuenta tambe ta ku e kobransa di erfpacht tambe a sali kaba i esaki ta un kobransa, kisas esaki un kobransa ku DIP ta saka tur aña, anto departamento di impuesto tin e deber pa kobra. Dus na momentonan aki tambe lo tin den nos sistema e kobransa di erfpacht di aña 2023 i tambe klientenan lo tin e kobransa di erfpacht di 2022. Loke nos ta rekomendá ta mesun kos, si akaso ta bira fastioso pa hasi pago na manera mester ta, ta rekomendabel si pa hasi un areglo di pago ya kaba pa evitá gastonan èkstra despues, no? Pero erfpacht tambe ta un tipo di kobransa ku mester tene kuenta kuné, pasobra keda sin paga tambe ta kousa ku interesnan ta kuminsá kore. Anto, esei ta hopi importante pa tene kuenta kuné, ku nan dos ta kore kasi den mesun periodo, i p'esei mayoria bes ora nos sera un areglo di pago pa un kliente, nos ta sera un areglo di pago pa tur dos huntu, i awor e kliente ta paga tur luna riba tur dos kobransa.